Lalu, de son vrai nom Sellal Ɛli, neɣ Ɛellal, i wid i t-iqerben, est né le 30 mars 1902 de la Casbah n Lezzayer, s kra kan n lmitrat ɣef la mosquée Ǧmaɛ Ssafir, au numéro 56 de la rue Porte-Neuve di Bab Jdid. Baba-s n Ɛellalu yella yesɛa yiwet tḥanut tamecṭuḥt dinna di la Casbah. Asmi yewweḍ leɛfu Rebbi, yeǧǧa-d Ɛellalu yesɛa 7 iseggasen di leɛmer-is. Asmi yewweḍ 6 snin di leɛmer-is, Ɛellalu yekcem ar l'école Ṣarwi i d-yusan di Sustara di la Casbah, ur tebɛid ara bezzaf ɣef uxxam-is. Xas akken di lḥif i d-yekker, d agujil seg wasmi yesɛa 7 snin di leɛmer-is, Ɛellalu ikemmel leqraya-ines, armi yessaweḍ yewwi-d le certificat d'études primaires, le CEP. Di l'école Ṣarwi, Ɛellalu yeɣra s trumit. Imi ssaɛa kan deg wass n taɛrabt i yesɛa, Ɛellalu yettkemmil des cours supplémentaires baṭel ar ccix-is n taɛrabt Ɛumar Genduz. Ɣef wayagi, asmi yerbeḥ le certificat d'études primaires, Ɛellalu yella yeẓwer di taɛrabt akked taṛumit. Lḥala deg way yella Ɛellalu tettḥettim fell-as i wakken-nni ad yeḥbes leqraya. D igellil, d agujil, yettaxer-d si lakul, yettnadi f uxeddim ad iɛawen tawacult-is. Dɣa, lxedma-s tamezwarut, mi yesɛa 12 iseggasen di leɛmer-is, yeznuzu tiktabin. Ɛellalu i yessawḍen yerbeḥ le CEP deg useggas n 1913, tɛawen-it leqraya-ines i wakken ad d-yaf lxedma deg yiwet n la pharmacie di Lezzayer. Les historiens qqaren-d belli le passage n Ɛellalu de la pharmacie iɛawen-it mliḥ i wakken ad d-idécouvri le théâtre akked la musique. Netta s timmad-is, di tektabt-ines L'Aurore du théâtre algérien, yeqqar-d belli comme il avait une jolie voix, il avait pris des leçons de solfège pour bien chanter. À la fin de la Première Guerre mondiale, yettaxer Ɛellalu si la pharmacie. Dɣa deg useggas n 1920, mi yessaweḍ Ɛellalu 18 iseggasen di leɛmer-is, yufa lxedma di la Société des tramways d'Alger. Dɣa deg useggas-nni kan n 1920, yerna yezweǧ. Ɛellalu i yessemḥassen di la musique andalouse, di tmeɣriwin neɣ di les disques, yuɣal teɛǧeb-it mliḥ mliḥ. Ihi, inuda i wakken ad tt-iɣer. Lameɛna, lawan-nni, ulac wi tt-isɣarayen di Lezzayer. Ula d les musiciens ur ḥemmlen ara ad werrin lfenn-nsen i wiyaḍ. Yiwwas, Ɛellalu imuger-d par hasard Monsieur Edmond Lafil, i yellan d amusnaw ameqqran di lmusiqa tandalusit. U yella daɣen yesɣaray lmusiqa-agi deg uxxam-is i yinelmaden nniḍen. Ɣef wayenni, Ɛellalu imerka i wakken ad iɣer ar ɣur-s. Ihi deg uxxam n Monsieur Edmond Lafil, anda i yeqqar Ɛellalu lmusiqa tandalusit akked inelmaden nniḍen, i yemmuger Monsieur Muḥyeddin Becterzi. Di 1921, tɛawed teḥya-d tidukla Lmuṭribiya, i yellan yeḥbes iqeddic-ines lawan-nni n lgirra tamezwarut di 1914, 1918. Tidukla-agi i yemmuzgen neɣ i yespécializin di ṣṣenf n lmusiqa, rran ɣef uqerruy-is Edmond Lafil, u yettɛawan-it Muḥyeddin Becterzi. Ma d Ɛellalu akked ifennanen nniḍen llan d iɛeggalen neɣ des membres de l'association. Di lawan-nni n 1921, lkas n tidukla Lmuṭribiya llan d ilmawen. Ihi, i wakken ad skecmen idrimen, ttanimin timeɣriwin, zzwaǧ neɣ n uṭehhar, u daɣen turganizin des spectacles. Deg iseggasen n 1923 armi d 1925, tettekka tidukla Lmuṭribiya deg wahil i d-ihegga le cinéma Trianon n Bab Lwad. Di la salle Trianon, skul ma tɛeddi dinna tidukla Lmuṭribiya, yettili aṭas n lɣaci. Ɛla xaṭer tettheggi-d ahil d amerkanti, yella deg-s lmusiqa, ccḍeḥ akked les sketchs. Ɛellalu iǧǧa snitra-ines u yettekka deg wahil n les sketchs ar tama n imeddukal-is Ɛaziz Lekḥel akked Brahim Deḥmun. Xedmen ticeqqufin timecṭaḥ i iheddren ɣef temsal n lɛamma i yellan lawan-nni. Ticeqqufin n teḍsa i iɛeǧben aṭas le public n Lezzayer Tamaneɣt. Yenna Ɛellalu di tektabt-ines L'Aurore du théâtre algérien : Et voilà qu'à ma passion de la musique vient s'ajouter celle du théâtre. Alors, j'écrivis une pièce plus importante, Djaha, comédie en trois actes et quatre tableaux. Taceqquft-agi n Ǧeḥḥa tella teḥwaǧ aṭas n les comédiens. Ɣef wayagi, Ɛellalu inuda di Lezzayer Tamaneɣt i wakken ad yungaji wid ara ileɛben deg-s. Mi yessaweḍ Ɛellalu, ijmeɛ-d ayen i ilaqen n les comédiens i wakken ad isali taceqquft-agi-ines, iɛedda deg umezwaru, yekker-iyi-d yiwet n tdukla ad t-iɛawnen deg umecwar-agi-ines. Tidukla-agi ad d-ittekkan yakk les comédiens ara ileɛben yid-s, isemma-yas Zahya Troupe. Yeqqim-as yiwen n uɣbel i Ɛellalu, ur s-yufi ara ixef-is, i wakken ad isali taceqquft-is n Ǧeḥḥa. Mkul rôle yufa-yas-d un comédien ara t-ilɛben, ala le rôle n tmeṭṭut. Di lawan-nni n 1925, 1926, ur ṭṭuqtent ara tlawin i ixeddmen lfen. Llant tid icennun, llant tid ixeddmen lmusiqa, llant tid iceṭḥen, lameɛna di ṣṣenf-agi n ltiyatr ulac. Ihi Ɛellalu yessexdem argaz ara ileɛben di temkant n tmeṭṭut. Yerra ameddakel-is Brahim Deḥmun, i ileɛben yid-s acḥal n les sketchs, i wakken ad ilɛeb le rôle n Hila, tameṭṭut n Ǧeḥḥa. Ass n 12 avril 1926, di la salle Le Kursaal di Bab Lwad, i yeččuren azal n 1000 imferǧen. La troupe Zahya telɛeb la pièce théâtrale n Ǧeḥḥa i yessuli Ɛellalu. Ass-nni, s kra n wi iḥeḍren di la salle n Le Kursaal, teɛǧeb-it tceqquft n Ǧeḥḥa. Ɣef wayenni, kkren akk imferǧen ad ttseffiqen i Ɛellalu d terbaɛt-is. Taceqquft n Ǧeḥḥa texdem un grand succès. Ɣef wayenni, imḍebbren di tɣiwant n Lezzayer Tamaneɣt mtafaqen akked la troupe Zahya i wakken ad rnun ad tt-leɛben i tlata iberdan nniḍen di la salle Le Kursaal. Di avril akked mai 1926, la troupe Zahya terna telɛeb tlata iberdan la pièce théâtrale Ǧeḥḥa di la salle Le Kursaal di Bab Lwad. Maca, tikkelt-agi, le rôle n Hila, tameṭṭut n Ǧeḥḥa, telɛeb-itt yiwet tmeṭṭut umi qqaren Mademoiselle Saɛdellah. Ma d Brahim Deḥmun, ilɛeb le rôle n sselṭan Qarun Racid. Ma d Ɛellalu, d netta i ileɛben le rôle n Ǧeḥḥa. Yeqqar Meḥyeddin Becterzi di tektabt-ines Mémoires belli asmi yebda umezgun di Lezzayer Tamaneɣt deg iseggasen 1900, 1920, belli yebda di tzeqqiwin tilmawin. Lɣaci ur d-rrin ara ddehn-nsen ar ɣur-s, ur ttruḥun ara ad t-nezhen. Yeqqar daɣen di tektabt-ines belli Ɛellalu yefhem annect-nni u yessuli taceqquft-ines Ǧeḥḥa s taɛrabt n Lezzayer. Ɣef wayagi, Meḥyeddin Becterzi akked imusnawen akk n umezgun qqaren-d belli ass n 12 avril 1926 i ilul umezgun di Lezzayer.